hari umunyagihugu yunguruza abantu kw'ikinga yishwe arashwe n'umupolisi muri zone ya Rohero ku muhingamo kuri uyu wa kabiri igenekerezo ya 5 Ruhuma umwaka wa 2019. Aha ngo ni mu gihe yariko agwanira ikinga n'umupolisi yashaka kuritwara nk'uko bivugwa n'abagenzi we batwara amakinga. Pierre Nkurikiye avugira ubushikiranganje bw'umutekano agashikiriza ko abatwara amakinga bariko barwanya abapolisi. Yabishikirije mu kiganiro yahaye abamenyesha makuru kuri uyu wa gatatu igenekerezo ya 6 Ruhuma umwaka wa 2019. Ejo muri zone ya Rohero ngaha mu gisagara ca Bujumbura hafi y'ibiro vya zone nk'igihe ca saa 7 hariho umwe muri bajya banyonga amakinga yapfuye bivuye ku rusasu warashwe n'inkoho y'umupolisi. Ukungene rero byagenze abapolisi bashika kuri 3 bari bahawe igikorwa cyo kuza kubuza bajya abantu basanzwe banyonga amakinga kwinjira mu gisagara nk'uko bisanzwe bibujijwe. Hanyuma rero niho umupolisi yafata ikinga abararishira haruhande aho bariko barakorera. Hanyuma mwene ikinga yaciye ahamagara abandi baca baza ari gitero ari benshi bafise n'amabuye batangura gutera amabuye abapolisi baranakomeretsa mu mutwe. Umupolisi yitwa BPP1 Nduwimana Tade muraza kumubona baramubereka aho yakomeretse. Hanyuma niho nawe uwundi umupolisi bamuhundara ko bafise intumbero yo kugomba kumutwara inkoho yiwe. Amare bariko barayigwanira urusasu rwarasohotse ruca rugema umwe muri abo bariko baramugwanya yitwa Ndayishimiye Jonas aca aritaba Imana. Uyu akaba asanzwe avuka muri avuka mu ntara ya Gitega muri komine ya Gitega nyene ku musozi bita Rubamvyi. Hanyuma rero ivyo bimaze kuba igipolisi caciye gifata bamwe muri abo bari nyuma y'uwo mugumuko nabo nyene baraza murashobasha babereka ngaho. Hama rero amatohoza akaba ariko arabandanya kugira ngo uyu mugumuko abapolisi bagize bimenyekane neza ibiri nyuma vyose y'ububisha abapolisi bagize. Kuko ntivyabaye no ngaho honyene turabona yuko ibintu vyo gusotora abapolisi no kubagirira nabi biragomba kuba umugenzo. Twatanga n'ubundi burorero bushika kuri 3 aho ku munsi w'ejo nyene muri zone ya Buyenzi nk'igihe c'isaha 2 z'ijoro hariho abapolisi bari bagiye kubuza bamwe banywa ibiyayuramutwe bita fayiro. Hanyuma umwe muri bacarirabika ariko bamufashe nawe nyene agomba kubugwanya abapolisi bagomba no kubatuririza ico bariko barakoresha mu kunywa ivyo biyayuramutwe. Umwe mbere yari yafashwe muri bo yaciye yameze nk'ubirabika mu nyuma acaratoroka. Akaba mbere yagiye atwaye n'igikoresho kijya co bita menote babuhesha inkozi z'ikibi. Hanyuma akandi karorero twotanga ni ejo nyene mu Kamenge nk'igihe c'isaha 3 z'ijoro aho umupolisi yatemwe umupanga n'inkozi z'ikibi. Abagirizwa ububisha naho nyene barafashwe. Twotanga n'akandi karorero aho muri komine ya Matongo aho ni mu ntara ya Kayanza ku munsi w'Imana ku mugoroba nk'igihe c'isaha 12 aho naho nyene hariho ikindi gisongerezi cari ku kazi kaco ka misi yose catewe no gwaruka umugwi w'abantu naho nyene baramukubita bamugirira nabi. Ibi rero tukabona yuko ari agasotoro k'abantu bamwe bagirira abajeje umutekano. Tukabasaba ko iyo ngendo boyireka kuko ari ngendo inyuranye n'amategeko. Tukibutsa kandi yuko abapolisi bafise uburenganzira bwo kwivuna mu gihe cyose batewe cyangwa habonetse ikintu giye kubagirira nabi basanzwe bari ku kazi kabo ka misi yose. Ikindi twovuga nuko ivyo vyose biva ahanini kutubaha no kubahiriza amategeko n'ingingo ziba zafashwe. Tugasaba rero bamwe n'abandi ko bo kubahiriza amategeko. Umuntu bababwiye bati kirazira kuja ngaha no kuvuga ko iyo ngingo iba yafashwe ari uko babonye koko iri
mu bihungabanya umutekano kandi bayafashwe ku neza ya bose. Ntitwumva rero kungene abantu boshaka kurenga ku mategeko n'ibigirankana bakaza gutera abapolisi bariko bakora akazi kabo batumwe kandi bariko bagakora neza gushika aho bitinda bikavamo mbere n'urupfu kuri bamwe. Pierre Nkurikiye yishuye no ku bibazo by'abamenyesha makuru. Wabajije umumenyesha makuru Egide wo mu gihe yabajije yuko ngo bitoba ahubwo biva ku giturire ibyabaye ejo ntivyavuye ku giturire ko nabasiguriye kungene vyagenze no kuvuga abapolisi nta numwe ariko aragiturire abo bantu ahubwo abo bantu bateye abapolisi bagakomeretsa umwe nibo ahubwo bagiye banamwije ni telefone. No kuvuga rero nta mwanya wabayeho kuvugana kuko abo bantu baje ari gitero. Hari n'ikindi mbere tutaye twababwiye nuko baranahatambiye bahejeje gukora ivyo baje ari gitero baza batamba bafise amabuye urumva ni gitero baje batera polisi. Urumva rero ntibarose n'umwanya wo kuvugana ivyo vy'igiturire bari kuravuga umuntu ntiyoza gutera ibuye hanyuma ngo heze umwaka igiturire. Ivyo rero ntivyabaye ariko ko byo bishika umupolisi umwe canke undi akagiturire ivyo ntawo ca bihakana kuko bavuga ngo nta muhongo uri sato ibidahizwe. Dusaba ko abo bacakwa boheza bagacaje akagohe inzego zije kuje kurwanya igiturire hanyuma zigaheza zigafata abapolisi. Twamenyesha yuko hari abapolisi benshi bamaze kwirukanwa mu gipolisi hariho n'ubu turiko turavuga abafunzwe bazira iyo ngeso kugira igiturire. Abantu rero bareke kubivugira bareke kubivugira mu bwongoshwa gusa uwo babonye bariko arahigiturire baheze babimenyeshe abajeje kurwanya igiturire bariho abambere nabo bapolisi nyene. Kandi hari igihe turashimira mbe n'abanyagihugu bamwe no muri abo nyene banyonga amakinga cyangwa amapikipiki hariho abahora bahereza amakuru igipolisi bakibwira ati abapolisi barahana baravuga ko ako kageso k'igiturire. Ico gihe baraheza bagasha bafatwa bagasha bashikirizwa ubutungane. Kuvyeje rero nta vyigiturire vyarimo ni nabantu baje gutera abapolisi bariko barakora akazi kabo. Wavuze uti none mbega aho bari inyigisho zihabwa abapolisi kugira ngo bamenye inyifato bakoresha ziriho koko inyigisho zahawe abapolisi barazi neza ni ryari abapolisi bakoresha ingufu kandi ingufu bakamenya no kungene bazikoresha baramenya umupolisi wese arazi igihe ashobora gukoresha ingufu zabizo n'ibikoresho baba bamuhaye. Kimwe cyose kirafise ukungene gikora ingufu zigenda buke uhera kuvugana iyo kuvugana vyanse ugaheza ugakoresha izindi ngufu buke ariko nk'ico kurasa kiza mu bwanyu mubona ko atakindi atakundi kuntu wari ushobora kugira. Kandi byabaye ejo urumva nta mupolisi yigeze ategura kurasa uwo muntu nuko gusa bariko baragwana bagomba kumwaka iko inyigisho ziraba kandi ziguma ziba n'ubu ingendo mukunze kumva abarongoye igipolisi guhera ku umushikiranganje wenyene umugendo z'igipolisi iyo agiye murajya amanama mwumva kunze kugisha polisi ku rubuga ni ivyo biza mu vyambere kubibutsa ukungene bategerezwa kwifata no kubabwira kungene bategerezwa gukora neza akazi kabo ka misi yose kugira ngo ibintu nk'ivyo byo guhungamya agateka kazi na muntu nibishobora kuza birashika. Inyigisho rero bamiza ko baguma bazitanga. Ikindi wabajije uti baravuga ko bayarashwe mu mugongo. Twavutse kumene vyagenze igikeneso igihambaye su kumenya aho yarashwe ikindi naco nuko umupolisi ntiyiteguye ngo bavuge ati jengera ndasuye ndamurasa baje bamugwako ari gitero. Urumva ko uwambere bari bamaze kumukomeretsa banamwivye ni telefone uwo nabo bagiye kumugwako ari gitero bamwaka inko. Urumva rero siwe yarashe siwe yagize icubwiro cyo kurasa uwo muntu kuburyo uvuga ngo ari yamutumbereje ngo amurasa ngaha canke ngaha. Ikibabaje gusa nuko ari umuntu yapfuye ico kandi agapfa ikibabaje na cane kose agapfa bivuye kubera kutashaka gukurikiza amategeko gusuzugura amategeko n'abayashira mu ngiro. Ubundi umesha amakuru yabajije ati iyo bamutwaye ikinga baba kwiye kumuha urupapuro rwemeza umupolisi yitwaye wariwe. Mu bisanzwe ikintu cyose igipolisi gifashe kiri mu bugizi bwa nabi
kiba gifashwe mu ntumbero y'amatohoza. Ni ukuvuga rero iyo dosiye yaheze igakorwa n'ikintu yafashwe kikandikwa muri iyo dosiye, ku buryo rero ibyo kuzimira uravuga bidaheza ngo bibe, ahubwo ahanini abo bantu banyonga amakinga agenda mu babwire ko bategeza gukurikiza amategeko, kubera iki birinda kugeraho hose aho baza gufatirwa ayo makinga kandi bazi neza ko hariho aho badategeza kurengana, kubera iki. Hanyuma uwabaje igipolisi ikibazo cyo hari abapolisi bashobora gukora badafise batambaye umwambaro w'igipolisi. Abapolisi bafise akazi kenshi gatandukanye kandi bagakora bakoresheje ubuhinga bwinshi. Bashobora kuba bambaye impuzu z'igipolisi ujya mwambaro nayo nyene niyo myambaro nayo nyene ni myinshi ntiyesa. Bashobora kuba bambaye ujya mwambaro canke batawambaye bivana n'akazi baba batumwe, ariko iyo tambaye umwambaro araheza akaba afise n'ikarata agaheza akayerekana kugira abantu babone kuko ari umupolisi. Ariko kuvyejo abejo bari bambaye no mwambaro bari barungitswe mu gikorwa kizwi kandi bari bagiye kugikora bigisoza amategeko. Ikibazo cyanyuma muti hagiye gukorwa iki kugira ngo iyo mishamirano ihere vuba. Bwa mbere ho no kugipolisi kizokomeza gifata abo bantu bose bagomba kugumuka no kuba abo bantu bose bafise ingendo mbi yo kugomba kugumuka hamwe no gusindira abapolisi ariko barakora akazi kabo ka misi yose, bazoheza bafatwa amakorerwa amadosiye nk'inkozi z'ikibi mu zindi. Ikigira kabiri hariho ibikorwa byinshi biko biraba, hari n'amanama ariko araba hagati y'abapolisi hamwe n'abarongoye ay'amashira hamwe banyonga amapikipiki kugira ngo basubire bibukanye ukungene bamwe n'abandi bategezwa kwitwara. Hanyuma rero tukagabisha aba banyonga saba gusa amakinga n'amapikipiki, tubibutsa yuko ingingo zafashwe zaho batarenga bategezwa kuzubahiriza kugira ngo twirinde ko ibintu nk'ibyo bisubira gushika. Tukanabamenyesha yuko amatohoza yimbitse ariko kugira turabe ibintu byose byaba biri inyuma y'iyi migumuko y'aba bantu, hanyuma bize bitore umuti ubereye. Haruhande y'abo bantu bafashwe bari batweteye imigumuko mu kuza gutera igipolisi n'umupolisi urusasu bavuye mu mpuho yiwe nawe nyene yarafashwe, nawe nyene ariko aratohozwa kuko igipolisi nticoheza ngo cicira urubanza. Ibi tuvuze nivyo mu cegeranyo c'ivyo igipolisi kimaze kubona, mugabo idosiye irakorwa nawe nyene izohezwa ishirungikirwa parke, hanyuma ubutungane nibwo bwonyene bushobora kuvuga yuko ubibera canke atera, si igipolisi kivuga yuko uyu atera canke yera.